Ober et doul, Jan fan Jacques. Noz e oa, noz du. Peta e an trous braz en deus dihun da hanan pa van o kousket ken brau. Non ket vilaret skler, me dihun d'an bet davad. Nijet kuit an un vre brau e oan o c'hobar. Bete glakad an anvar anean da steuzia hep ma talfen en meus peret an disteraskeuden. Ne voa ket un trous berbad, vel un nor o strakal nan. Padet en deus an tam o tigreski bebadamik, vel peta, nous on ket e gwirionez. Un trous iskis, na vefen ket gwez da laret da bedra et tenne. Deus plar et teue. War mez e mampochom, tostoar d'ar vor gwir, me de kreiz an noz, ne ve kle ne metrouz o lopous et noz per vuia. A c'har pel en draonien a c'hoaz. Gad ur c'hartan e ve an trouz o pelad, lonket beb an tammik gad an noz. Ur vech an amzer e ve kiri o tremen en draonien e kreiz an noz, me ra la vech. A pa ve outo e ve dister an trouz o tont betek am. Brum on dihun, krog ar jonjou sot de aloubi me empen. Klaskar an dechel an trouz em skwarn. Em hichen em an Mathilde, tom lodet pallenno, ni deus ket kleet, gwelaze. Dihun mod an zo ken. Don ara war meus peret tout ar pez em eus dar war an diz. Trouz brein. Ken koulz e din sevel brum, guiz kam e diliet a mont da vele dermiz. Da genta ep lakad ar golo, ne meus ket ran da zirenka, lakatudal de zihuni, un dra sakre o ar c'housk vezon. Disken edon, neus netra adreuz, ad kaout a ran ar gegin vel ma voa belaousket der d'an noz eurog mouga ar golo. Ar gazeten e pen an daol, ar rayon e kichen en doa talvezet de glask leunia kael ar gerioù kroaz. Chomet eo ar skotaj d'ar, me setu tout. Netra toret, na prenestr, na listriech, en e blas, man peptra, vel ma tlefe be. Digoret e meus an nor a selet tro dro. Bun, rag ne vanke guisken mad a ne moa ket ran de bakario. Un nebet pozio meus gret ermez meus tra. Peptra a zeblante reiz, didrouz, kousket, an d'an valijen na c'hone c'hoaz an ti. Da vare oual en dije plije din, gwelet an atan an ti ar pourpojo, ar parkeier, vel morgousket o tiskuiza. A heoan e kreiz ar pors. Santou da raen ar yenijen o targa hanan, ar enem zila ennon. Mad e vefe bedin mont pellar, vi be azur, vi kompren, me ne van ket guisket vize. Daou vefe bedin mont an er en dro, en em uiska da vad, disken en dro, kemer lamp, ne moa ket bolont e zoar. Pet a mije merz et ouspen. Ne voa mui trouz bet, sioul e zeblante bea peptra. Un vret, moi? Ar arnij eo a voa tremenet a hus damfen? Ad kaet em eus Mathilde, me ne zeu ket a c'housket din. Ne raen nemet trei a distrei, klasket meus len, leur dedenus em oa boulchet ne so. La nouvelle babel ga Michel Bussy, me ne vant ket bars. Ne zeuen ket a ben de heulia kantreadego Artem Akinis, Misha Kim a Babou Diop ou a Roujou Cléophée Loisel a Lilio de Castro. Ma speret ne ra ekemet labourat, a me c'horf, birvi. Diouz ar mintin vant saet a bred. Bun e teuaz jonj din eus an trouz braz. Peta ar c'helle be? Ur mekanik? Ur heflusker? Ne vant ket vilaret. Ken prederie de oan gant ze, ma non ket chomet de strani o staol ga me dijuni. Kroget meus rei un tamm bouet da leueo, bet arabez ga bleud war ne vel boaz. Goude, em eus tapet me baz a kemeret pen kar hent gounidou, ve mont de gerhad ma zaout. Kerkent a ma ve brao an amzer e laouskan ar zaout de gousket ermez, vel ma raier e goz gwechal. Brumen a va c'hoaz war an draonien.
Ne velen ket pell, dirazon. Dre ma zaen e tijoloen stumo o ton ermez eus al latar, gris glas gwen. Ne oant ket varvel. A daou vefe din mont de gerrat aneo beteg ar fons tout? Gout a raen e pler kaout aneo. Din dan ar gwer valo, dus e raen o c'housk aliez. Perak dus? Ablamour ma voan gwaskedet miyor deus an ael gad ar gwe? Ablamour ma plijet deo an avalo? Koulskoude ne va ket outo vi poen. Klask a raen tout ar vrumen. Merzout aneo, astenet war an douar. Dre ma zaen e zanten an anken o sevel en non. Kaer em moi kas ma sellou war ar pellou ne verzen ket neo. E gaset van miyor mi. Santou da raen me anken o kreski. Me pler e vanta. En em gavet e oan fons. Buor bet. Pler e vant. A me d'ar liam gad an trous braz. Koulskoude. Perag, ne ket blejadenn ou zaout em oa kleet. Gouet em pije. Ne va nemet an dra benag a voe anat. Ne va ket me zaout a he. Koulskoude e van el armad. Am ar gwer valo. A he ar giot frigaset din dan pouez al lonet gourvezet. Me penoz an ton foueltr e halbe. Peta va c'hoarvet. Gret meus tro an dachen. Laket anat gad ar pelioù gwen. Un tamm plastik gwen vech an amzer war an neuden pozaout tredan. A kaet an toul. Gwelet ar roujou. E devant da laeres? Koulskoude. Neo ket ar giot dru avant ket deo. Dreistol marement pe o dihun an natur, pa gresk an traoù hardis. C'hornze eus ar park e voa ur glouet gwechal, hag un tremen eta. Dre a he e voa tremenet a lonet, ez de gompren. Pil paset ma va an dou ar ganto, anad o roujou. Betek en em gavot war an ent mein a douar. Hag a he roud bekin eus o favio. Ne me roujou kiri. Me penaos gout pere a neo a va roujou fresk. Deus a he? E voa deud an trous moa kleet? Distro edon war meus achen. Hini bet eus ar pelioù ne va war an douar. Ad kaet pen an neuden dredan. Ken naet e var pen a ma vefe betrochet a ratos gad un ostil benag. Hag anvel penal. Ne va ket bet skoulmet daou dan mou koz vel ma c'hoarvez a vecho. Ne va ket bet torret an neuden gad a lonet. Ket. A ratos. E va begrit. Da piou. Ma dez em eus tremenet o klask war l'er me ugen buar. Dre an achou, braz a bin, on et gam me har o tiwal a jom saret pri. O c'houlen a zioù hag a gleiz o c'houd mad e vefe ur burzud ad kaout ne. Ma vefent et kuit diouz o fen o eun, c'hoaz. Ma trer em moa un dister agence de ad kaout ne. Ma vañ renet gasperejout tort. Tortoir vi mont betek trocha an neuden posaout, nem boa tamm jans bet. Tortor. E o speret an dud eget dini a lonet. Me, kavet em eus aneo, 10 kilometr eus an ti. O peuri, sioul, war bord an nent, vel pa vefeint ur c'hortoz. Penon zo doa galet mont ken pell. Ne oant ket vilaret din an nat. Plijadur a ziskweze me lonet kaout o velet a hanon. Penaos derhal dro kouto, ken laouen ma oan me e echufe ken mad me en klask. Pellgomzet meus da vatild a gaouzet on eus an distro. Un dez nul. Dre chans e va echuet mad. Aon a jome en non meus tra. Penaos a perag e vant et kuit. Ne vant ket dizoursi. Tost ebe din dehal neo c'hao gode be a be goro ed a neo. E pad an oz goude on jome dihun, pat pell.
Eurog ma kwezfen kousket. Debet moari, evedri, ne voa be netra espicial vezon. Diouz ar minti ne van imoret ma doar. Memeus ma nem boa ket kousket kalz. Et don de gerad ar zaot. Fouf, a he evaint all. Med ma imormad ne ket padet. Euro krejte emeus bet vont de bren a bar a ervor. Galet em bije mon war droad, matrer, me fennean on de devea. Kalz buan nar, eza gad ar c'har. Memeus vid ur paysan bio veldon, o chom nepel deus ar stalio, e verc'hoant a vechou de vont bun. Me, boul c'hurun ne ket pochip! Uchet meus, ken kran me o deut Mathilde varvel. Peta ar c'hoarvez, Jérôme. Meur har! Krabiset ebe meur har! Eus an neil pen de gile, war an daou du. Roudenno vel gwagenno. Piou en dije galet ar zedin. Gret eva bet a ratos, zur an eke matrer. En ma fen din dan ber emeus gret an dro. Ne anven den bet gwez d'ar ze. Ne met a matrer Gaëtan? Dousik Leslie? Kaset en boa nean de sutel an deial o laret dan paouez de droidelat en dro dam mer. Hi I doa kleidi fegemen. A trenket an trao vel boaz. Betek ma stlak fedin an or e kreiz ma fas. Men neia ket mat, a force penoz non ket de ver. Ne ket faus. Mer Mathilde Bernico e o Leslie Leveau c'hwez ekla. A baoe daoula ma vevant ga Mathilde ne ket bedez an daram prejo etre me mer kaer a me, morse. Me an a de, re an a de nato, ne ket gret Gaëtan vi beva ga Leslie. Ur vuez dirol a dista bilwar emeus be betekin. Don am de veva ga Mathilde en deus talvezet din. Lau en oan gadi harantes. Me ne va ket an a din me, Jérôme Guater, or ma zoul en izi, en I famil, en I humun. Ne ket bet eun or buez meus tra. Pa meus gret an aoudegez ga Mathilde e voa hi e hun gad ur bugel daouz ekla dispartiet ma va deus I gwaz. Klandiourez e voa e hospital naonet. C'hoant doa bet de belad deus I zud. E pougasi e c'hallan laret e meus jikouret an nei da zevel I mer. Dister e voa yeret tud Mathilde. Fellow da rai de chom en ozi. Un atan bin, mod koz e Villeneuve. Mathilde eo a rai an nent a ginniget deo di loja. Tosta de sker. Netra d'or. Ne meus ket an vet an eo kalz. Pas in marvet e meus galet ken dreri an nei. Kemer a rafen ar plas, vi sevel me atan bio, a hi a zafe de glandiourez, war I c'hont. Jonj meus c'hoaz eus an arguzenno. Bez evi da renerez dit da unan. Kont ebet da renta da zen. Redi bet de c'houz of tud no peus ket c'hoant da velet. En ur c'houspenna devech zo, ne ket da labour a vank. Ezom zo kaout tud war ar vicher ze. An dud klan a fel de jom en ozi, ar pella ar gwella, a brasor brasa an ezon mouen da zon. Ne voa ket sot Mathilde gad ar menos. Gout a rae peta a dalveze, beza war I c'hont. Ober I zoul, ke veze erez. An veout a rae, ken e lezet a zeskrive dei ar vicher. A sante di deus kolz kode. A baoe un tammig zo, matrer e van ket zud dei, ne gavant ken eik en joyeus, ken laouen, distanet un tam eo hon da ram prejo. Gaëtan chabot. Gout a ran pler kaoudna. Ali estre eve gwelet stal moajeu, stag ouz ur skram vi don ben deus enebourien virtuel. Me ne voa ket stal vid ur vech. E zevez konje o hio a zisplegas din ur gwoaz yaouank barvek dalc'het de vleo hi rodelet a hus de ben gad ur stiren. En e di e oa, o c'hoai.
A boan me o zait vi digemer a hannon. A boan men deus kinig din dontre. Diez eo bet an eskem. Na ha rae be a krabiset ma har. Ne va ket de zoare d'ober. Anza war reas ie en doa kai diez ma emzalch neus ket keit zo. Mam bije trao da l'arret d'or e l'arfen an neo war eun a ne ket dife son eo kar. Ma ne ket c'hui evel an ket. C'hui eo zur. Pa l'aran d'or. Ne zae ket war raok. Chom a rae an trao steniet ganom. Ne me peta. Da, der d'an nons pa van o kuit ad lesli, peta. Gwelet peus nei, pa mboa difennet dei, a d'or. Ba ya, pet o jonge d'ar. Nor ket mestre ar bed. Non eus ket de suj a d'or, me fin, c'hant peus de c'houdiroc'h. Moustre de meus war ma imor. Der d'an nons, e van em c'har o... Fin, ga lesli oan, betek diweat, ne laren netra. Ne o ket ar c'hoant avan ket din. Pa oan o font kuit e meus gwelet daouzen o toastad ouzo ti. Pio e oant. Penaos em bije galet gout, ta avel oa. Ne raent ket trouz. Se blantot a raent an veud mat a l'er. War ivez e oant. Didrouz an chomet, un tamm. A gwest e vefer de an veud an neo, ma velid neo en dro. Nous on ket ma trer. Chilaouet. Aotre a arran nar da veled me mer diouz nons, gant ma tiga sardin keleier. Boya, a vechou e ranker gout tremen dreiz da veno chozo. An deiz war l'er e meus kaet gwerennoù torret, war prenez ra hardi a war zal c'horo. Dir c'hwezet e va be roujo an traktor ie, kerkent e meus pellgomzet da haetan. Ya, goudran, deudin en dro. Ar me meus reva, zuron, a tapet meus niver en oc'har. Gant lesli e war c'hoaz. Gwelet ar bet? Goud ar an kuzet. Brao, Gaetan, me penaos ober. Etrezom un tamm tav. Gendarmerie e labour me mam oc'hor ar menaj. Ma trer e c'halfe lezel I dioskouarn da... Ne lare ket peptra din anat. Me ne raen ket forz. Gortoz a raen. Me ne hello ket kaout an titou rouvelse. Goud a rit vo daou gortoz. Ne jilaouen ket ken. Pevare. A ben daouzez matrer mior? Daouzez. Diou nons vez da aotrea dar an prejout tam vi lesli e kar Gaetan. Matrer mior. Fin e voa louan. Laka da c'hanon de c'hortoz. Goude, e vefe gwelet. Un dachen genoueturi. Didut d'an ur ze. D'ar zulvintin e kichen ar sterlese. Ugen gwaz. Tu doar an oad kentar, livet ga rochet ou fluo, o zokarn war o fen a kemendal a gezegou warn. Mad, preste o an ol? A setu fanj David, or c'henneil ne. De da velet, penaos e vez an trao gannam. Zure va et skuiz o troadikelat e heun. Digemer mat fanch. Brem e c'helompmon. A goude ar pochou laouenze a bers prezidant ar club cyclo ASTP e pouezaz an ol war o zroadikello. Hag ar rederien lorchet vet an droiad sizunik a bevarugen kilometr dre traonienou le menil. E ser troadikelat e ve amzer dar un tamm kaoz a vecho. A fanch den em gaout ga Louis Marchand, be mezeg lonet koste Villeneuve. Villeneuve, ur gumun super. Na laouen e vefen de ver o chomenno. Ur skol a zo? Stalio? A c'houlen as fanch? En o kumun neus ket? E solniak, ne tra.
Deus ferm ema an enno, a pas se skuiz d'ar an nent vi mont da labourat en Tipost e Saint-Jean. Klaskar an dachen da zevel ti. E Villeneuve zo plas. A ne ket reger an douar. Neus le fe ket be, eus ar pez ar larme breur a zo peiz an enno. Ma tro an trao vel ma verak treset ouzpen. Penaos e halfen goud mir. Ne veket a to anat de c'hell d'ur gaoz pa vezer var houan. Krechenno, korntroenno. Nemen gavas ke Fanch David vid adlansi ar gaoz galoui marchand. A boan echu a diskenet ar ederien eus o mekanik, ma asten e loui un tampa per bin da vanch. Ma zero c'hwar. Kasit kelot din, popo gwelet gado krek. Ma zor dedenet a to ga douar da sevelti e Villeneuve. Moustra a reas Fanch war e vouz c'hoarz. Goud a rae piou a vefe laouen ganze. Jérôme, evreur kaer. Kemerit me hini huie. A Fanch, diwar a liou Jérôme, dar an tam tro e tiker Villeneuve. Tachenou de werza, neus ket? A bremaik e voan dilen a dego, ne voan netra ur pel. Sklaer a geun a va respond sekretourez an tiker. Oh, me grede din, krediare ar fall. A boan ma va distroet Fanch de di ma sonne e belgomzar. Hui an enie a glask pren a douar da sevelti e Villeneuve? Piouar? Alain Poru, mignon Louis Marchand. Lare den doa hemandin e vefe tachenno. O pa oez tremendri an tiker, a kaset on vedo bourmen ga sekretourez an tiker. Reiz eo, vid ar poen neus ket. Me goude an dilen a dego. Moyen zo dommen em velet? Diouz noz e ouie François David Millard. Dilen a degou ker a voa de gaout, a du e zave an ol peizantet ga listen Louis Pernod, pen braz o syndikat vro. Ma c'hounez fe hem e vefe prenet douaro da la kat sevel lodenawek. Dar priz reiz, e tro €1 a ganterkan ar metrat kariz, e vefe prenet douaro ar beizantet. Prest e oa an ol da verza, ken fall e oa an trao war mez. Prenet e vefe an douaro gant un SCI, meret gant e vab, Juan Pernod. Ne va kemet un nebeut kudenno da zus koulma, rak tost eus ar vour e va peizantet bio a enep da rak tres o chom. Me dis koulmet e vefe ar guden eb dale. A gred lodenno da seveltiez, en doa goulennet François David digan e gamarat. Mose ve gret. Prenet an douar labour digan ar beizantet, d'ur priz dereat vito. Lodenet an tachenno, gwerzet e vo al lodenno d'ur priz dereat e kenver ar marat. Vel se e c'hello don a c'houplojou yaouank, da lakad ar gumun de veva, dre ar skol, ar stalio, gouni da rafe an ol. Neus kemet lakad un nebeut peizantet saut devant kuit. Men e ken eze, ar PLU, politiker eze, netra al. Moyen zo chanchna, e sor e vo pa vo ar maer a du. Laouen, e vefe evreur kaer gaz seurt kello. Digweo da red mad, prestar de jikor de henna? Se zo hervez an niver a blant ar prez da gol. Bo, ma ze vel se eo gwell ar dar chom de selet. Skan e oa an ton, plijo da rae d'an eil a degile en em gavout sambles. Ma-til ne manket er ger? Gadi zrouio ma, gout a red mad penaos ve. Ingal war an en da velet ir l'envidi. 10 minuten goude e 20 o daouer park, pel eus kemen skouan kurius. Ne helke be. Ne helke d'ar beizantet ber kablus, a grogaz Fanch. Penaos e c'hellit ber ken zur. An zavet en deus e gile, pe dost, vid ar zaout. Me pa meus komzet din eus ar peurest, en deus chanchet ton trum. Ne ket dint, kevit tout. Ze, piouar, zuron, men an ket. Penaos ar, lakad ber war-ne?
m'avait fait manquer de revueur din. Gouder jabad a osé. Pem 1000 € col. Mais, ne vanké inibet. Ad kaet peus an nol. M'avait fait roarvet d'ur gwalzar vout blam deo. Pa avant intermise. Mais, ne ket roarvet netra. Piou war. Aze war. Aze in chomet de zi walouto. Ne war ket dae ken nebeut, Jérôme. Ma vi bet ur guden. Amzer de lon be a anve dre vouklen, kaskelo d'argent d'armet, 3D zur, a pearugen 1000 € ur process. Piou vo kiriek. Me ken bun al, neus benetra. Ne gomprene ket fanch emzalch evreur kaer. Reigel eo an douar din. Gwellor din man, a laras da boen mern vin. Deuiden dro ben neiste, laket evo be uel ar vedar, a respontas Jérôme. Un tamsel diskredik a daolas fanchoutan. Antrononz e voe ar pelgomzar o seni eti François David. Allo fanch? Amzer an eilen en dije be c'hoant tehout. Ben e c'heleket. Evreur kaer c'hoaz, gad ar memeus rondonerez. Gounet meus. Ken labourat a raint. Piou. Pet a rafent. Penaos e c'helit be a ken zur ze. A Jérôme de gonta e enklask vi gout piou a voa tost ouz ar syndika der vro. Anan. Laret meus de e moa prouen nou vid a fer ar zaout, a ne glask fen ke trouz deo gant ma chikour fen a c'hanon. Ah? Der d'an onz e vain tro dro meuzi, o klas gout peser troioù kam e halfen c'hoai din, a soue din beg a trouz gwerenno o tarza. Reo ti? Pas, me reo al lochik mar an me c'hontou enna, c'hardi. Ah? Gwelet o deus un den o tehout kuit bun. Piou? En d'un valijen ne c'hellen ket gwelet, me butuni a rai an den. Penaos e ouzont. Ur big butun en deus laousket an den de gwer. Ur berntu de vutun, dre am. Met ar merkze ne ket an vet gatet ar vro. E din de roulen ga poda ar bureo butun piou a brenne eus seurt cigaretenno. Piou ne? A levo koz. Tad koz Leslie? Mer Mathilde? Perag e va deud a levo koz de glask or aon din an ie. Godaran ne va ket be vid a santi tordi mei Mathilde. Meo a voa kiriek zur ervezan. Koulskoude e va be deus an tordi mei un nebeut bloavechou eurog ma anvez fen Mathilde. A klasket em boa ingal chom reiz en egen ver d'un da vele de vervian ken aliez a ma felle d'un. Ne ket re me faut, ma ne zeblante ke Mathilde, na Leslie, be a tom tre outan. Koze de meus de zeg a gaetan. Ne va ket pot ken fall a ma jonge din e gwirionez. Daouz de lokiskis. Matrer e halfenmont de velna, me, en doa kinig e din. Ne va ket ur menos ken fall, ne halen ket mont me. Un nebeut de vechou goude e pelgomzas gaetan din. Trakin ga ton e vouez e ouezis en doa diskouachet ur c'had benag. En tam tre latet e o Louis Levaux. Diez e va heulia e goz, gouzan vet meus me lardar. Ken e vo daoudar be a madelezus gant nin iviziken. Matrer, a perag e vefen madelezus? Armenoz, mon war o kein, ne ket deud de Louis Levaux drezan e hun. Ne va ket skler. Trei a rae tro dro d'ar guden a ranket e meus c'hoai fin, lakad ar guden en dro war an dol meur a vech. Ur vech bennak zo ken en de seledouzin doare da roulen perag e pouezen kemen pa van deud de velna sanset traken vi gout penonz e veze imboudet gwe. Birvi a raen. Me ne halen ke mon abendin reher. Modal en dije kemer et fall a ne vefen ket deud ben. Gret meus vant da zevel a dugantan. Komzet on eus ouzar? Kalz. A digarez vid an trao fall a meus laret war o pen. Ne jongen ket an anter. Fin, ketre. Anan? Meur a vech, zo deud tud e da hampregantan.
paysantet a grededin e vaint. Hagen, dreistol, a lake ar goz war nar, o lared ne raer keva da dud ar vro. Hag hennes a zo gwelet mad gad al levo koz, jonjita, ur chaseour, a paysan war an dro. Piou? Ne vant ket gwestkin, birvi a raen gad ar c'hoant gout. Gérard Blondin. Gérard Blondin. An anoze, em oa kleet dija, pe lennet kentar, pler. Ya, war karnet em gavio Mathilde. Bez e ranke hi mont de velna, a liez mad. Pikurenno a voa d'ordin. An veout a red na gaetan? O ya, revad zo ken. Tri c'hard ur goude, e voa en em gavet gaetan chabot em zi. Daou e din an zao, dre maia e kavan hem plijusar. Matrer, e vant bet un tamri gris gantan en dero. Peta a c'hoarvez a outro. Ne serviche din nemet un outro benag pen em gaven gantan. An di forroad, matrer. An doujans, matrer c'hoaz. Pe un doare da verka ne vamke deus ar memeus bed. Ar peus voa gwir. Morse nem bije diliat ken disinvel deus ar hiz. Ur braougou ken toul a dreistol, bleo ken hir renket modrasta. An veo da rid Gérard Blondin, ne? Gwelet meus an den yaouank o chinch en un taoul. Retad a reas e gorf. Digeri a reas e zaoulagad en tam, war evez e oa. A me nem boa ket dim da glevet e respon. Goud a raen dija. Me kwez a reas. Ber a zer. Ober a ran. Breur kaer perno eo. Ar mer de zon toare. Elon brein. Brem e vant stag ouz e vuzello. Gortoz a raen ar pezen dije da laret. Un afer goz e zeblant e be. Velse meus desket e voa jomet ur gleizen o ar kalon ar pot. Lindia. Lindia Blondin. Karot a rae gaetan naï kals da oze glaso. E garante, e va, prest e oa da vervel viti. Me torret e va be e donkad gadantad, Gérard Blondin. Kaset e va be gaetan kuit, difen e doutan gwele de zous. A kendal haet gouze pat blavechou, en an doare kriz. A deud ben antad de la kat Lindia da sevel la du gantan. Eusus. Pa velen e zoare de gontadin e gestrou trum e zaouarn ne vestroni e keken e ouien en doa gouzan vet poan. Gwellach e voa chom e psevel tom goulen. Pe o jomet a za zo bet un didrouz braz. Ne halen ke kregi gad ar goz, ken di zeblan a tra, diez e van laket. Digarezet, em eus kroget a laret. Mosement. Daouz e klazo e de bio. Vise e o bet diez din, pe o kroget anvel etre zom ni an dao. Me Leslie ne kevel Lindia. Dalchet i deus dol liammo. A c'hui nor kevel Gérard Blondin, no peus ket pouez edouarni, peus ket men ato. Gérard Blondin. Kemeret en deus o karantezik. Heb dale matrer e kemerodin me grek. A me de gontadin. Me perakta. So de oan? En em zigeri velse den yaouank, kal yaouank ar gedon. Dize blantet Mathilde em c'hanver, ar mod mi doa da derhot, de ver pel a speret a to, ar pres de vant de vele di fratikou, un an aneo dreistol. Matrer e kendalcho, matrer ne raioket. Pet a fel d'or laret. Netra, ne ket doa a fer. Hag da labouz kuit o lezel a c'hanon dik alon eket. Dek dez goude e klevis e va be harzet Gérard Blondin gad an archerien, be kaet gad ar remman kanap en e lab. Sakreel a reas a remban war groaz ne va ket gwir, ne va ket hein a va kiriek e va begret un dro gamdin. A terse de voe. Trouz a reas an afer ar vro. A levo koz a voe kaset an epad war zigarez nen doa ket mui poel war vi chom de vevai hun. C'huitet en deus oui perno war an dilenadek, ket eus kalz me c'huitet meus tra,
ne vo ket mair an tol ma c'hoaz. Kaoz a zo ga Leslie a Gaetan de vont de veva sambles e naonet. C'hoan o deus de Laura gad ur vu ene, pel eus troujou poul ur gumun vin. A Mathilde, re a hent, e doa dor vi mont eus an eiltu de gile, re a ver, ur vuez, bevet diwar diz. Tu de c'hortoz digati be a pareet me die kelaouet frealzet moumounet. Ouspen kudennou yechet, jom e be a gwez dar gade gorf kementra a vez e grit betekien, e va a liez ie kudennou sokial anvet diginvez, bugale et kuit da bel, kaout im ingal eus chikour ini pe hini, kompren e vez er gwelet aliesar vel danvez karg eget danvez koazel. Mare o diez, a zo bevi Mathilde. Plijo da rae dei I michar, me santo da rae ne va ket e tail da respond ouz aon an dud, ouzo im be a frealzet. Ne so I deus pa ouezet gant I michar, a deud de rae dorn din. Kalz labour dre zorn a zo dor war an atan bio.